Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya di channel Bikom ID. Oke, pada konten kali ini kita akan membongkar sebuah laptop dari subscriber ya. Subscribernya dari mana nih? Beringin, Kecamatan Ngalian, Semarang. Armandito Novian Pamungkas. Ini saya izin live ya, bikin konten untuk Mas Armadita. Ya, kemarin sempat WA, beliau dapat konten saya yang mana yang upgrade RAM kalau nggak salah. Jadi beliau minta izin coba untuk dikirim ke sini gitu. Oke, kita singkirin dulu dan kita sisakan unitnya. Ini mereknya Lenovo. Ini ada den ya mas. Di sini ada den, saya nggak tahu. Mudah-mudahan nggak ada masalah. Dan di sini masih belum kebuka, kondisi karet hilang nggak ada, dan karet di sini juga nggak ada sesuai aktual yang baru datang. Kenapa unboxing seperti ini penting ya? Karena daripada kita menimbulkan perdebatan, lebih baik kita live record gitu. Seperti biasa, pertama datang saya harus cek dulu kondisinya, apakah dia hidup. Dan di sini pakai password ya, saya nggak bisa ngakses. Dan saya hanya ngecek kalau kemarin permasalahan itu di RAM. Ketika ditambah RAM extended, laptopnya jadi blank gitu. Dan ini spesifikasinya mungkin RAM-nya itu onboard dan beliau mau upgrade RAM gitu. Dan ternyata blank screen, nggak tahu blank screen, nggak tahu black screen ya. Kadang sebuah komunikasi itu beda persepsi. Kita cek dulu di BIOS-nya apakah RAM onboardnya dia berapa giga. Langsung tekan F2. Dan di sini keterangan memorinya itu sistem memori 4 GB ya, onboard tentunya, dengan spesifikasi Core i7 generasi ke-10. Oke, harddisknya atau SSD di sini Samsung dengan kapasitas 512 GB. Siap. Langsung saja saya cek dulu ya Mas Armandito. Kita try apakah dia ketika ditambahin RAM dia blank screen. Permisi, saya bongkar. Ini yang boleh. Yes. Bisa dulu ya. Jadi kita tahu gerakan dengan kita pasang namanya dan apa ya, dan apa santannya. Jadi ini kayaknya antum ya. Yang ini juga ini. Karena ini bukan optik, saya bantu pakai komunikasi. Seperti ini harus bantu pakai optik aja. Oke, ketika dia dihidupkan tanpa menggunakan RAM tambahan dengan ampernya cukup tinggi ya.
Kayak betul nih, kalau kita kasih RAM tambahan dia ampernya nggak bergerak. Kalau RAM kepasang, tegangan untuk RAM hilang ya. Ini pakai RAM onboard, dia normal. Asumsi Mas Armandito ini di soketnya, soket RAM-nya gitu. Jadi beliau minta diganti aja bang, coba gitu. Secara fisik untuk soket sodim ini nggak ada masalah, tapi kita nggak tahu di dalamnya apakah dia ada korosif apa enggak. Tapi dari fisik luar dia nggak ada masalah ya, artinya bagus gitu. Di sini BIOSnya udah pernah dikerjain ya, di sini BIOSnya udah pernah diganti. Paling eksperimen pertama akan coba ganti ini dulu. Sebaiknya kita bongkar aja. Kita bongkar habis ini laptopnya. Oke, untuk lanjut saya lanjut nanti ya, karena sekarang hari Jumat dan waktu sudah menunjukkan 11:30. Jadi saya harus Jumatan dulu. Halo seluruh, kita lanjutkan untuk eksekusi punyanya Lenovo S340 ya. Setelah kita selesai Jumatan, kita bongkar unitnya.
Halo, ini hari kedua ya.
hari kedua pengerjaan sebuah mainboard laptop punya S340 Lenovo ya, dengan spesifikasi Core i7 Gen 10. Ini udah saya lakukan penggantian soket SODIMM. Soket ini dengan kemarin asumsinya itu ada sebuah, mungkin di kaki bawah prosesor itu bermasalah, nge-short, karena indikasi itu ketika dipasang SODIMM dan dihidupin dia nggak display, ngeblank ya, sesuai video yang pertama tadi. Kemudian ini udah saya ganti dan tapi di BIOSnya tetap nggak kebaca. Ini kita hidupin aja. Ya, di sini tetap 4 GB. Sedangkan sini kepasang 4 GB tapi dia ada onboardnya 4 GB. Ya, kondisi seperti ini kemungkinan besar ya. Kemungkinan besar ada permasalahan di lalu lintas data antara prosesor dan soket RAM ini di jalurnya. Untuk tegangan semuanya normal, hadir semua. Kalau kemarin ketika kita pasang RAM, tegangan ini jadi nggak hadir, makanya dia nggak display gitu. Untuk sekarang setelah penggantian soket, tegangannya hadir, dipasang RAM tegangannya hadir, semua normal, tapi dia nggak detect. Jadi saya asumsikan permasalahan ada di lalu lintas data ya. Penanganan lalu lintas data itu hanya bisa di reball prosesor dan atau diganti prosesor ya, karena kita nggak tahu di mana permasalahannya. Kemungkinan di kaki ya, di bol-bolnya itu, kemungkinan juga di kondisi chipsetnya. Jadi meminimalisir resiko daripada kita ganti prosesor dan kita reball dengan investasi biaya yang nggak sedikit, apalagi ini Lenovo yang boleh dikatakan boardnya tipis ya. Jadi saya sarankan kepada Mas Dito untuk ganti mesin saja gitu. Jadi seperti itu ya untuk hasil akhir konten ini. Sekali lagi saya mohon maaf nggak bisa mensolvetkan mesin ini karena resiko yang cukup lumayan ya ditanggung gitu. Kemudian juga kalau hasil reball juga nggak menjamin untuk ketahanannya gitu. Jadi sebaiknya saya menghindari itu dan saya sarankan untuk ganti mesin. Oke, seperti itu aja. Di sini saya ucapkan terima kasih udah menonton. Disclaimer ya, setiap servisan itu nggak selalu berhasil. Jadi saya upload di YouTube ini untuk daily vlog ya, nggak selalu yang berhasil diupload gitu. Gagal pun kita berani upload gitu. Gak apa, ini sebuah proses. Dan kalian tahu, servis itu mending kita nyervis barang mati sekalian. Kalau nyervis barang kayak gini tuh resiko ya, takutnya malah kena masalah yang lain. Oke, ini kembali ke Mas Dito-nya. Oke, video kali ini cukup sekian. Jangan lupa klik like, share, dan subscribe-nya kepada teman-teman seprofesi. Semangat berjuang dan jangan pernah berhenti belajar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam solder panas.